Isejuhtivate sõidukite arendamine loob tulevikku, kus saame kujundada ümber oma elukeskkonda, korraldada turvalisemalt, tõhusamalt ja loodussäästlikumalt transporti ning leida uusi ärimudeleid, mis juhatavad sisse nutika majandusajastu. See aga ei tähenda, et tulevikus ei ole transportis kohta inimesele. Ka kõige arenenuma autonoomse tehnoloogia puhul tuleb liikluses ette olukordi, mille lahendamine nõuab vastutus ja otsustusvõimet, mida masinad pakkuda ei suuda. TalTech, Telia ja Saksa ettevõtte Pilot katsetavad esimesena maailmas piiride ülest autonoomse sõiduki kaugjuhtimist üle 5G-tehnoloogia. Kui Tallinnas sõitev iseauto satub olukorda, mis vajab inimese sekkumist, saab Müncheni kaugjuhtimiskeskuse operaator juhtimise virtuaalselt üle võtta, olukorra lahendada ning lasta sõidukil autonoomses režiimis jätkata. 5G lahendab teleoperatsiooni kaks peamist probleemi. Esiteks võimaldab see oluliselt suuremat andmedastuskiirust, mida on vaja kõrgkvaliteetse reaalajas videoedastuse jaoks. Teiseks on 5G ühendusel oluliselt lühem võrgu viiteaeg, mis tähendab, et sõiduk reageerib kaugjuhi liigutustele ilma tuntava viivituseta. 5G kaugjuhtimise arendus on osa laiemast TalTechi targa linnaruumi ja intelligentse transpordi kompetentsikeskuse programmist, kus teadlased ja ettevõtjad loovad koos nutika taristu tulevikutehnoloogiaid.